Ang kaisa kok sanar muchungo abo hingke chini kok wngkha belai kubui o kok chungno chini chungno taknaisa kaito rohmani abagui joto kokno chwng kama sinai chwng komor sinai abo hairok use khaiken chau tangi himala kok wngkha kubui nung je sao abo hainango nung sak tau saidong chwng komor sinai hingke chwng komor thanai abagui o seat dono chwng bahai ke crack khai tongnai abo chwng masai tongnai abagui chwng komorya tai chwng kubuk kmaya chwng ese ernai chwng erin thangnai omo hai chwng wanchono nango abagui ani kok chaya thangna please nakardi tobang nor jotono sarang chungo bukhuk bai chwng komor sinai chwng pai sinai kha tibarsati bumung chalia ari ta halai abo hammani belai chaya klai hambai jotono no tai nakasano.